Hiya guys, croeso nôl I sianel YouTube Label Deg. Cofiwch I hoffi'r fideo yma, I danysgrifio ac I wasgu'r notification bell. Mae gyda fi fideo bach neis I chi heddi, achos fi am dangos I chi sut I fi'n paratoi ar gyfer y Gwanwyn. Felly heddi fi am rannu cwbl o dips a dangos I chi cwbl o eitemau neu cwbl o products fi'n defnyddio pan mae'r haul yn dechrau dod allan. Ok, nawn ni ddechrau gyda y routine gofal croen. Sdim lot wedi newid o ran y cleanser a'r toner, y pethau fi'n defnyddio. Fi yn licio stipio gyda'r un cynnyrch achos fi'n gwybod bod nhw'n gweithio i'n rhoi ni a dyn nhw ddim yn rhoi breakouts I fi. Ond, rhywbeth newydd fi wedi bod yn defnyddio'n ddiweddar yw eli haul. Nawr, mae'r eli haul yma yn benodol i'r wyneb. Fi wedi sylwi dwi ddim yn rhoi unrhyw spots I fi na unrhyw irritation. Greu bach yn ddrytach na eli haul dych chi'n defnyddio ar eich corff. Fi yn meddwl bod croen sensitif gyda chi bod hwn yn eli haul perffaith ar gyfer eich gwyneb chi. A fi'n gwybod bod chi fod defnyddio eli haul bob dydd o'r flwyddyn, ond fi wedi sylwi fi'n neud yn fwy aml pa mae'r haul allan. Na I symud mlaen I Colur nawr, a ga just gweud fi'n caru y bag make-up newydd ma. Mae hwn o Primark, fi'n credu oedd e'n 4 neu 5 punt. Okay, drwy'ch mor fawr yw e, ond o'n I eisiau meddwl bod hwn yn lyflu, a fi wedi bod angen bag make-up newydd ers spel, so fi'n really hapus gyda hwnna, ond ta beth. Make-up. Eto, dim lot wedi newid, ond mae ambell I beth newydd gyda fi. Fi'n mwynhau defnyddio adeg yma'r flwyddyn. So mae dy fi rhyw 4 eitem newydd fi yn hoffi defnyddio adeg yma'r flwyddyn. A'r un cynta yw... Hi! Fel o'n i'n gweud cyn I Gwenol ddod fewn, cwbl o eitemau fi'n hoffi defnyddio ar yng ngwyneb I. So, yr un cynta yw'r setting spray yma. Mae o Charlotte Tilbury, ond tip fi yw, os ych chi moyn trial rhywbeth sy'n bach yn ddrytach allan, I ordro size samples. Maen nhw'n lot yn rhatach, a chi ddim yn gwario gymaint o arian wedyn os bod chi'n casau'r eitem. Felly ges I hwn fel sample ar y wefan, a mae'n eitha mawr. A hyd yn hyn, thumbs up oddi wrtho fi, so falle pan bydd hwn yn rhedeg allan, byddai'n ddigon hapus I wario bach mwy o arian wedyn ar yr un mwy. So hwn yw'r un cyntaf fi wedi dechrau defnyddio. Yr ail eitem, neu'r ail beth, cynnyrch, fel ni weid, primer. Nawr fi'n rili ddrwg am beidio defnyddio primer. Mi ddylach chi ddefnyddio primer ta beth, ond fi'n gweld yn y Gwanwyn bod yng ngholir I yn fwy tueddol o ddod I ffwrdd achos y gwres. Nawr mae cael rhywbeth fel primer yn sicrhau bod y colur yn aros arno, a mae fe'n actually neud y foundation edrych lot neisach. A symudwn ni mlaen I foundation neu BB cream. Yn y Gwanwyn fi yn hoffi defnyddio BB cream yn hytrach na foundation. Fi'n gweld foundation yn gret yn y geiaf, neu os bod chi yn mynd I rwle am y dydd, mae'n aros arno'n hyrach. Ond os fi moyn edrychiad bach mwy naturiol, fi'n meddwl bod y BB cream yma, o Garnier. Fi'n credu oedd hwn tua 6.99. Mae fe'n dod arno'n really ysgafn. Na I just cael bach allan, actually. Chi'n gweld hwnna? Mae'n edrych braidd yn dywyll, ond pan chi'n blendio fe fewn, mae e bron fel rhyw fath o moisturiser gyda bach o tint ynddo fe, a fi'n meddwl bod hwnna yn rhoi glow bach really neis I chi. Falle os ych chi eisiau gwisgo colur i'r ysgol a bod chi ddim eisiau yn amlwg, byddai'n really argymell cael BB cream. So dyna'r cynnyrch fi wedi bod yn defnyddio ar yng ngwyneb I, cwbl o gynnyrch newydd hefyd. Ond y peth nesaf fi'n licio wneud pan fi'n cael spring clean yw taclof y stafell gwely. A gewch chi weld sut fi'n wneud hwnna yn y clip nesaf.
bod fi yn tacluso bedroom fi, o'n i'n meddwl, right, mae gyda fi llwyth o ddillad fi ddim wedi gwisgo. A nes i glywed y tip yma, sbel yn ôl, o rhywun yn gweud, os bod chi ddim wedi gwisgo eitem mewn 6 mis neu mwy, byddwch chi yn debygol o beidio i gwisgo hi eto. Sy'n ffordd rili ofnadwy i feddwl, ond fi wastad yn meddwl, os bod fi ddim eisiau eitem, fi'n siŵr bod rhywun eisiau eitem. Felly, nes i bag. Mae'r bag yma yn llawn o ddillad fi'n mynd i fynd i siop elusennol, a fi'n credu bod hwn yn ffordd gret o gael spring clean, ond hefyd chi'n mynd taflu'r dillad ffwrdd, achos maen nhw'n dillad o ansawdd rili da, jyst falle bod fi wedi tyfu allan ohonyn nhw, neu bod fi gormod o bethau tebyg. Oedd hwnna'n rhywbeth nes i sylwi, gosh, faint o dopiau di fi'n gallu cael. So o'n i'n meddwl, reit, fi'n mynd i fynd ar hyn i siop elusen, a mi fydd rhywun allan yna yn ffindo gwerth arall i'r dillad ma fi'n siŵr.